Hello, sopite ho. Nadam jing hinam? Tunin jong thusim khat ana ngaikhom kit utin. Thusim in ngai masang uva, hiche channel subscribe bol lou lai nile subscribe min bolpeh dingin kan temin, thusim kan sei sunga seikhel seival ho jong kingaidam diuvin kan tem masa in ahi. Ale tun thusim chu ana pan taute. Kei jong in a kium a lekha duhdah a akisim thei ji lou jeh in, kanu le kapan jong eigelpeh lhonin hostel a um dingin kakisei lha tauvin ahi. Chuphat in hostel kan hol uvin, ahi ahile ka school uva hostel chu ana ongin room khat. Hiche phat na chun, hiche lai hostel a, ka school u hostel a um ding chun kapa toh kakihou lha uvin, hiche lai ka school u hostel a um ding chun kahung tauvin ahi. A itia hostel a kium khalou, hiche kum chu alou thei louva hostel a kium ahi jeh chun, athah a jong kahin. Atengle hiche hostel a um ho chu newcomer jeng jeng, hiche school a newcomer jeng jeng kahi jeh uva chun, aboi lheh in koimacha jong kihetpi kanei pon ahi. Hinlah hostel mun kalhun phat uvin ka warden pau chun eiboipi uvin keiho chu room khat ahongin, hiche lai chu kalut uvin ahile mom pan adimset in, hiche chu asutheng in, hiche lai chun eiumsah tauvin ahi. Vangphat umtah chun nikhat nini kachanga kaum jou chun, hiche hostel a aum thah dingin mi thum ahung lut tauvin ahile, amaho chu umna ding dang anei lou phat un, keiho chu room khat a umkhom dingin eisei tauvin ahile, hiche nia pat na chun hiche kaloi mi thum ho toh chun kahung umkhom tauvin ahi. Keiho jong koima kakihetto lou jeh chun, kakihouto uvin, khomin ho, min ho kakidongto uvin, hiche nia pat na chun keiho loicha chu school kache le kache khom uvin, kaumnauvin jong kaumkhom uvin, best friend chu kahung hitauvin ahi. Kaloi mi thum ho ahung lutna pat na chun kalunghelna le inlang kangaina ho jong ahung bei domdom in, nom kahin sa domdom in, mi lah a chun kahung lungmong dom tan ahi. Atengle hiche ka hostel mailang uva chu thingphung khat um ahin, hiche thingphung noi a chun touna kisem in, hiche lai chun katou jiuvin, jan asat toh ahile, hiche lai chun nomtah in katou jiuvin, katou khop tengle kahung lut uvin kaki-imut ji tauvin ahi. Atengle keiho hostel gal langa chun girls hostel jong aumin, keiho hostel a kon chun girls hostel jong chu aga kimu phan. Hiti chun khat le khat kimai ngat to cheh in hostel chu aumin ahi. Phat le nikho che dungjuiyin school a jong chun loi le pai kahin hou tan, chule numei ho hostel a um ho chu kahin kihetpi sau sau tan ahi. Hiti chun hiche hostel a kaum lhakhat jouvin jan khat hi lekha kasim chai phat uva chun, asa val e katin kaloipa toh chun ka hostel floor achaina pen akisa chai lou lai a chun kahung kaltou lhonin chomkhat, kahung kihui lha lhonin, huitheng chu chomkhat kahung jop lhonin, tichun asat jeh chun chomkhat kahung um lhon tan ahi. Hitia nomtah a kaum jing lhon a, kakihou jing lhon lai chun, anoi lang chu kaga ven ahile, numei chapang khat uniform kivon puma, hiche thingphung umna lang ajot chu kahin mu tan ahi. Gal a kona ahi jeh chun koi ahi chu kahe thei pon, kei jong koi ham tin phatah in kave tan ahile, hiche thingphung aphah phah, hiche thingphung le akhel khel a chun akimu tapon ahi. Hiche thingphung le, thingphung khel khel a akimu lou phat chun kalungdong in kaloipa chu kahou le in, "Bai, tua numei nu chu namu em?" tin kadong in ahile, kaloipa chun lungdong tah in, "Hoilang koi numei am?" tin eihin dong tan ahi. Chuphat in kei jong kathil mu ho chu kaseipeh in ahile, kaloipa chun, "Bai, jan hi jeh na, namit jong chu kisuh hih a, thil mu lou ding ding namu hinte," tin ahin sei tan ahi. Chuphat in kei jong kamitlha hinte katin, hiti chun ima gel louvin kaum kit tan ahi. Phat chomkhat jouvin hiche thingphung panga numei mi khat adin chu hiche lhava a kona aleh a chun kahin mu tan ahi. Hinlah phatah a kavet tengle koima ana um kit ji pon. Tol langa thingphung le chu ka vet teng le, thingphung le panga numei mi khat adin chu ka mu jin ahi. Hinlah thingphung chu phatah a ka vet kit teng le, imacha um kit ji lou jeh chun ka ti jeh in ka loipa kom chun, "Bai, ipi kho ve o," tin ka vetsah in ahile ka loipa chun ave in, "Ipi ham?" tin ahin dong in ahi. "Hiche thingphung le a numei mi khat adin khu namu am?" tin ka sei in ahile ka loipa chun, "Bai, sei lou lou ding sei hih o. Kidai hih jongle titah chun kidai to ji pou te," atin ahin sei in ahi. Ama chun ka tot ahisah in, hiti chun ahin seipeh tan ahile, ipi kisei jongle akan lou ding ka het phat na chun ka loipa kom in, "Bai, jan jong sot tan, imu tau te," tin ka hung kum soh lhon tan ahi. Hitia chu ka hung kum soh lhon le ka warden pau toh ka kitoh lhon in, "Hoiya nache lhon ham, imu lhon to, jan sot tai e," tin chuphat in keini jong ka imu lhon tan ahi. Ajing in school a dingin ka kigo uvin, school ka che tauvin ahile, kidang tah chun numei mi khat, lhakhat ka kai pat u, lhakhat lhani jou chun numei mi khat athah khat ahung lut tan ahi. Iti le lhakhat lhani jou a, school hiti chan, class hiti chan kiladoh ta a, jao lou hel a, kum kim hita dinga hung lut nam tin ka lungdong lheh in ahi. Hinlah, imachan gel in jong ka nei pon, hiti chun ka class jao ding chu ka jao thim tan ahi. Class ka kichai chai uvin, hiti chun hostel lang jon ding tin ka hung vahdoh tauvin ahile ka loi ho thum tah chun numei ahung thah, ahung pan bep nu chu keiho kom in ahung in, "He o, khatvei khu ngai ta dih vo," tin ahin sei tauvin ahile, kei chun, "Keiho nei sei ham?" tin ka ga dong in ahile, atin ahung khasuh in ahi. Chuphat in ahin dong uvin, "Athah ni u ham? Ka mu kha hih uve," tin ahin dong uvin ahile, keiho chun, "Tukum bou kahung kai pan bep u ahi, ipi ti ham?" tin ka sei in ahile, chuphat in room number khat ahin sei in, "Hiche lai room a chun koi um ahi tam?" tin ahin dong uvin ahi hostel chun. Chuphat in kei jong room number ahin sei chu keiho room number ahi jeh in chun, "Hiche lai room a chu keiho ka um u ahi, ipi ti ham?" tin ka dong kit in ahile, numeinu chun lungnom mo tah in ahin ve uvin ahi. Chomkhat hiti chun lungnom mo tah in aum uvin, keiho jong lungdong tah in ka ve uvin ahile, "Hiche lai room chu," tin thil khat ahin sei go in ahile, "Hiche lai room chu," tia asei pet lai tah chun ka warden pa uvin ahin kou uvin, "Ipi nabol ham hiche lai tah chu?" atin ahin kou tauvin ahi. Chuphat in numeinun asei got jong chu asei tapon, ka warden pa uvin ahin kou phat uvin keiho jong ka che tauvin ahi. Keiho ka chedoh jou nung sang chun ka warden pa uvin hiche numeinu chu akihoupi in, chuphat in kei jong chomkhat ka chedoh jouvin ka ga kinung hei in ahile, hiche ka warden pa toh numeinu akihou chu kahin mu tan ahi. Hinlah agamlhat thim jeh in chun ipi sei hon ham vang chu ka ja thei pon, hinlah amaiso chu, numeinu maiso chu ka ven ahile, kichat le lungdon tijat maiso apun ahi. Hiche phat in ka lung atheh teng in, het ding chu ipi thu ham ti het ding chu ka lungnom lheh tan, hinlah ka warden pa uvin eipho diu jeh in chun room lang chu ka jon uvin thipbeh chan ka che tauvin ahi. Phat che dungjuiyin kho ahung thim in, bu ka neh uvin, ka neh chai phat uvin lekha ka sim uvin, ka sim chai phat uvin imutna dinga kigot tohna ding phat chomkhat eipe uvin, hiche phat na chun kei jong ka tisat toh ahile, thil ho ka kigot toh toh in chomkhat hiche room keiho ka hostel u achung lang kisa chai lou top floor a chun ka ga kaldoh in chomkhat huitheng ka ga jop kit tan ahi. Hiche achunga ka um sung chun numeinun suna asei, hiche lai room chu ati a, ateng le seichai man lou a angah a, ka warden pa toh akihou a, ama tijat le lungdon maiso aput chu ka gel in ka lungthim in amang thei tapon, ipi thu ham ti chu ka lungtheh lheh tan ahi. Hitia lungdong tah a ka um jing lai chun ka hostel mai uva thingphung koma numei mi khat akagin gin chu kahin ja tan ahi. Kei jong hiche lang chu gangchel in ka ven ahile, numei mi khat uniform kivon puma ana ka chu kahin mu tan ahi. Chuphat in kei jong lungdong tah in ka ven, tutah a hoilang numei ham katin, amel chu phatah in ka ven ahile, hostel a um numei ho lah a jong koima ana hilou phat in chun ka lungdong in, iti mu jong ka mu kha hih in, hostel a um ahile kimu tei ding ahin tin, lungdong tah in ka ven ahi. Kei jong kum soh a ipi ti ham ti gadoh ding katin ka lungthim in, chuphat in kei jong ka lhai suh in, hiche thingphung umna lam chu ka jon tan ahi. Hinlah thingphung umna ka phah ding kon chun numeinu chu thingphung le langa aval u chu akimu tapon ahi. Chuphat in kei jong thingphung chu ka vel lele in, hoilai a lutna, hoilai a hi kisel ham tin ka hol lele in ahile ka mu mong mong tapon ahi. Hiche pettah chun ka warden pau in in kou gin chu kahin ja tan ahi. Chuphat in ka warden pau chun, hiche lai chu ipi nabol ham tin in sam in ahile, kei jong ka ga lem in, Sir, sava la ahile chomkhat kana kihui lha ahi, katin ka sei in ahile, ka warden pau chun, lut in lang kimut ta, jan gei ta hi atin, lunghang thim tah khun ahin sei in ahi. Chuphat in kei jong ima sei be louvin ka room lang chu ka kijot in ka imu go tan ahi. Kei jong room sung kahung lut phat in ka loi ho kom in ka thilmu chu ka sei in ahile, ka loi hon koiman ei tahsan tapouvin ahi. Chuphat in, ale bai, nei tahsan lou le aphai, imu taute, imu soh me tin ka imu tauvin ahi. Hiche ka hostel u toh school chu compound khat, compound sung khat na lentah a umkhom ahi jeh chun hostel toh school jong chu akigamlha behseh pon ahi. Hiche school chu mitvet dinga ahoi a aphat jeh in chun student jong atam lheh jeng in ahi. Hostel changlou ho jong rent in, rent kilah uvin hiti chun um thei thei na ana um uvin hiche school chu ahoi a, amin phat jeh in chun min ahin jon, ahin jon jon jeng in ahi. Class jong ka tou pet in ahin, newcomer ahung thah nu kati u chu, nikhat nia ka kom uva thil khat sei go a, seichai man lou kati nu chu, eina ve ve in kei jong lungdong tah in ka ga ven ahile akihei mang in, chomkhat jou phat in ka kihei mang phat in aman ahin ve kit in ahi. Amitna chun thil khat asei got bang, asei nom bang khun aum in ahinlah asei doh thei lou bang khun hiti chun lungdong tah in eive ve jeng in ahi. School kikhen khen in kei jong hiche numeinu kom chun ka che in, kihoupi ding kati in ahi a, ahile akom ka phah phah chun ka sir pau in, ka hostel uva ka warden pau in ahin kou in, hostel lang che phat hite tin ahin sei tan ahi ahile, numeinu jong chu hiti chun ache pai pai tan ahi. Chuphat in kei jong ka ding den in, ka sir pau chun, ka warden pau chun tin ahin sei in ahi. Hiche numeinu a kon khun kikang se in, akom jong nai hih in, mingol ahi, tin ahin sei in ahi. Chuphat in kei jong ka warden pau kom a chun, Sir, ama hi hiche school a hi kum itih chan kai tam atin, tin ka dong in ahile, aman kum 5 lang kai te, atin ahin sei in ahi. Chuphat in ka kom in ahin sei kit in, ama a kon khun kikang se in, ama toh khun kihou jong kihou behseh hih in, kihou jong kihou ji hih in, ama kom jong khun nai jong nai hih in tin, phatah in eiseipeh in eigihchah tan ahi. Chuphat in keiho jong hostel lang kahung kit tauvin ahi. Hostel ka lhun phat uvin, sir pan ipi iti ahile ka warden pau in hiche numeinu a kon kikang se in tia asei ham tin, lungdong tah in ka um tan ahi. Chuphat in kei jong, numeinu jong chun ipi tile kei eivet vet jing a thil khat sei nom banga um a, asei ji lou ham tin ka lung atheh pan tan ahi. Chuphat in kei jong form ka kikhel in, ka kikhel chai phat in room sung chu anet jeh chun theh theng ding katin kan theh pan tan ahi. Kei jong hitia lunggel puma lungdong tah a room sung ka theh jing lai a chun, achung langa kona khat in, achung langa kona lekha khat hung kile lha chu kan mu tan ahi. Chuphat in kei jong ka kingin ahi. Kei jong ka chena in hiche lekha chu ka la in, ka hong doh in ka ven ahile lim khat ana hin ahi. Lim chu ka ven ahile, ka warden pau in, hiche numei khu mingol ahi, hiche nu a kon in kikang se in ati nu toh chun, numei mi khat, melhoi siuseu, numei mi khat ana kilah khomna hon lim chu ahi tan. Chuphat in ka lungdong in, iti le, hoilai a kona hung kile lha, hiche lai a hi um ham tin ka ve lele tan ahile, achung lang chu ka ga ven ahile, ceiling vanga kona ahung kile lha hi ding chu kan he tan ahi. Chuphat in kei jong lim chu apan na hung um, hum inte katin, phatah in, hoitah in kakoi tup in koima kahetsah tapon ahi hiche lim thu chu. Jan khat hi holiday kahi jeh un, ka warden pa in, in lang khat vei kapha nge atin, kahung pai ding tai atin, hitichun keiho hostel a chun phatah in ana um uvin tin eidalha tauvin ahi. Chuphat in ka warden pa umlou phat in holiday ahi toh ajing, holiday ajing Sunday ahi a holiday ahi toh. Keiho chu nomtah in ka um uvin hitichun leitol in kavah lele tauvin ahi. Hitichun kavah khop phat uvin guitar kachoi doh uvin leitol a chun hostel a um ho chu mi themkhat katou kol uvin la kasah uvin tichun nomtah in kakimangcha uvin ahi. Phat ahung geisang phat in lut ding kati tauvin ahile kaloi ho koma chun, bai nangho ana che masa o, kajun su e jun hin thang nge katin, kaloi ho chu kasol lut masa tan ahi. Keiong jun kathan, kathah chai phat in kahung kihei doh in ahile, numei mi khat pel jep ma kahin mu tan ahi. Chuphat in keiong anung kajui in ahile, gal a kon in hiche numeinu chu kahin mu tan ahi. Numeinu chun form akivon in, hitichun thingphung umna lang chu ajon jon jeng in ahi. Chuphat in keiong, hei, koi nahi ham tin kajui tan ahile, numeinu chu ahung kihei in, hitichun lhase tah le maimol deh khun hin ve in thingphung lang chu ajon tan ahi. Numeinun kei lang ahin vet phat in chun keiong amai chu phatah in kaven ahi ahile, hiche suna lim kamu a, chucheng le ka warden pa uvin ama koma khun kikangse in mingol ahi tia asei numeinu toh kilakhom numeinu chu ana hi tan ahi. Chuphat in keiong kadel in kihoupi tei ding katin, hitichun kadel a ahile ama chu alhai hat cheh cheh tan ahi. Hitia kahin del a kahung lhai jing lai chun ama jong thingphung umna pang lang chun alhai lut in ahi ahile, keiong thingphung umna chu kache in kavel lele in iti kahol vangin kamu tapon ahi. Chuphat in kati ahung jan, kalung jong adong lheh in ahi. Thingphung chung jong kaven, hitichun akom apang vel ho chu kavel lele in iti kahol vang kamu mong mong tapon ahi. Chuphat in keiong lungdong pum in in lang, hostel lang jot ding tin kahung kihei doh in, kal khat kal ni kason doh jou a chun thingphung chu ahung polah tan ahi. Keiong kakihei in kaven ahi ahile, mit a mu dinga jong deilou um tah hiche form kivon a numei kadel kamu nu chu thingphung a alola khao khi puma bah let lutna ana kikhai lih chu kahin mu tan ahi. Chuphat in kati javal behseh in kapeng in kaloi ho chu kasam in hostel lang chu kahin del tauvin, kahin del tan ahile kaloi hon jong ka-o ja phat in ahung lhai doh sau sau uvin, hitichun ipi ti ham, ipi ti ham tin eidong sau sau uvin ahi. Keiong pao chen theilou in kaloi ho kom in thingphung umna lang chu kakoh tan ahile kaloi ho jong chun ave uvin, kei kom in imacha umlou pi la, ina ti ham tin eihin dong tauvin ahi. Hiche pettah chun gal a kona ka warden pa ahung chu kahin het phat uvin, ka warden pa ahung chu kahin het phat uvin hitichun kahitheina dol cheh in kakithe cheh uvin ka room ka room chu kakijot gam tauvin ahi. Keiong kathilto kamu ho chu kaloi ho kom in kasei in ahile, kaloi ho chun eitahsan kit tapouvin, angol a eibahsah jing tauvin ahi. Chuphat in keiong amaho kom in iti kisei jongle akan lou ding kahet phat in chun, lunghang tah in, bai neitahsan lou leu phate, imu taute tin ka imu tauvin ahi. Ajing in keiong kalung theh val jeh in chun hiche numeinu koma chun school kikhen khen in kache in, ipi thu um ham hiche room a khu tin kadong tan ahile, numeinu chun donbut louvin, hitichun eidonbut louvin ache pai pai tan ahi. Chuphat in keiong kadel in amasang a chun kading in, kalekha kah a kaje lim chu kahin ladoh in kavetsah tan ahile, numeinu chu lungdong tah in lim chu aven, kakhut a kon chun asat lheh in, alah in, naicha khat in amit toh sutoh in, amai toh sutoh in, tichun lunglut tah in ave tan ahi. Chomkhat hitia avet jou a chun ahung kap in ahung lhiso tan ahile, keiong kalung adong lheh jeng in ahi. Chuphat in ipi ti ham hiche lim namu a nachuti jeng katin kadong in ahile, hiche pettah chun numeinu chu tija tah in ahung kihei lele in chomkhat jou khen in gangchel in lekha khat ahin ladoh in, hiche lekha chun aumna toh a phone number asun in, nahet nom a le holiday ni khat le hiche lekha a number kasun in, call nin bol in lang ka in uva ham ahilou le hoilai ham khat in kimuto tin thu chu phatah in seipeh tange tin kino cheng in ache tan ahi. Chuphat in kei jong lim chu phatah in kasel in koima mu louna dingin hoitah in kakoi kit tan ahi. Hiche pet laitah chun ka sir pau, ka warden pau chun, ipi nabol ham hiche laitah chun tin eihin dong tan ahile chuphat in kei jong kaloi ho kaga ngai ahi tin kalep tan ahi. Chuphat in ka warden pau, naloi ho hostel langa um ta chu tin ahin sei in ahile, hiche lai kinga nga inga amaho nom ta hiche langa chu um uva ham tin kaloi ho ngah dan in kakilep in ka hostel u warden pa kom chun kahung kilep doh in tichun hostel lang chu kahin jon tan ahi. Kei jong hostel kahung lhun phat in thipbeh in ka um in hiti chun von ho kakikhel in alung atheh in lung chu kagel tan ahile kaloi hon ipi nati ham tin eidong uvin kaloi ho chu kadonbut lou phat in adammo a eihisah uvin hiti chun eidalha gam tauvin ahi. Hiche nia kipat na chun chuti kal chu kangah lel in, ateng le hiche thu hi ipi thu ham ti jong chu kholdoh ding kal kalung atheh jeh chun, an neh tou ji, an neh tui don ji jong kahe tapon, um ji tou ji jong kahe mong mong tapon ahi. Jan khat lekha kasim chai uva polanga ka um pet na chun, hiche pet laitah chun numei mi khat lhasetah a thingphung langa akal in kahin ja tan ahi. Kei jong kakiheidoh in kaven ahile, hiche lima kamu ji numei nu chu lhasetah a thingphung noiya atou a akal in chu kajan kahin mu tan ahi. Chuphat in kei jong kanailut in kavet ding tin kache kache in ahile akom kaphah ding kon chun ahung mang tan ahi. Chuphat in kati jan. Hiche pettah chun kaloipa, kaloi mi khat ahung in, eihin suking in ahile kakinval jeh chun kakihei in kasupai jeng in ahile kaloipa chu anui in, kei kihi bou chu, kei kihi bou chu atin ahin sei tan ahi. Chuphat in kei jong mihem kakin chu katin kaloipa chung chun kalunghang tan ahi. Chuphat in kaloipan ahung nui in, nakichat le ipi nachunga navale le ji ham tin eihin sei tan ahi. Chuphat in ka warden pau in eihin koulut lhon in keini jong hostel lang in kalut lhon tan ahi. Jan pung 2 lang hin ka e ahung soh in hiti chun kahung khangdoh tan ahi. Toilet kache nom jeh chun kaloi ho sukha a kipui ding katin, kaloi ho chu kasukhang gon ahile, kaven ahile, eimut nop val chu kahet phat in sukha ding chu nom thei kasa pon, hiti chun kot kahong in kavahdoh got tan ahile, kaloi mi khat ahung khang in, bai, hoiya nache got ham tin eihin dong in ahi. Chuphat in kei jong kaloipa kom chun, bai, toilet kache nge tin kasei tan ahi. Kaloipa chun, ale bai, nakichat lou le ka imut soh val in, nachangin che jeng o na bai, nom mo sa hih in atin ahin sei tan ahile kei jong, khoh e, khoh e tin kache in toilet lang chu kache tan ahi. Toilet kache a, kache chai chai jou a kahung doh a, bathroom a kalut phat, bathroom a khut kaga kilhou a, kilhou chai chai a kahung kinung hei hei chun kamasanga hiche numei kamu ji nu chu mai mun deh duh le mai dang deh duh a, khaokol ki-o puma kamasang laitah a ana din chu kamu phat in, hiche pettah chun numei nu chu kamasang laitah chun ahung peng in ahile kei jong kakingval behseh in kapeng in, aban chu kahe tapon, hiti chun kalhu den tan ahi. Hung khahdoh doh in kaloi ho le ka warden pau le ka teacher ho uvin hiti chun lupna khat in eina boipi uvin, hiti chun eina umkol uvin, eina jen lele tauvin ahi. Chuphat in ka principal pau chun eihin dong tan ahi. Iti ni ham, ipi thu um ham, langa chu ipi nagabol ham tin eihin dong in ahile, kei jong ka sir pau kom chun, sir, toilet na kache nom jeh in toilet kache ahile, hitia chu kahung um ahi tin kahin sei in ahi. Chuphat in, ipi namu a ti chu na um ham tin ahin sei in ahile, kei jong kathilmu ho chu kaseipeh tan ahile, ka principal pau chun hitin ahin sei in ahi. Hiche thu hi koimacha komin jong seidoh hih in. Jan hi a, nakichatna, nalungthim a kichatna nei puma nache a, nang le nang nakilhep jeh in hiche chu namu e. School a hiche tobang ho chu imacha um khapoi. Hiche thu hi avel a jong koimacha koma naphah poh kit lou diu, koima jong nahetsah lou diu ahi. School min seiset na ding kisa hih uvin tin lunghang tah in eihin phoh tan ahi. Chuphat in kei jong, henge sir katin lungnom mo tah in ka um tan ahi. Principal pan hitin ahin sei kit in ahi. Tukal nakichat le jan teng nachangin vahdoh kit hih tao, koimacha. Nathi diu jongle, naloi ho ham ahiloule, na warden pu ham kipui un lang thi uvin kati ji lou ham tin. Lunghang tah in ahin sei tan ahi, chuphat in kei jong kahung oldom tan hiti chun school a dingin kahung kigo kit tauvin ahi. School a dinga kakigot uva, kaloi ho thum toh kahung vadoh pet tauva chun, ka warden pauvin mun khat in eina ngai. Kaloi ho thum sese chun, ho ana che masa uvo khatvei, naloipa hin kihoupi nge tin, kei chu eikham den in kaloi ho chu asol tan ahi. Chuphat in warden pa chun hitin eihin dongin ahi. Jana namu numeinu chu itobang ham tin eihin dongin ahi. Chuphat in kei jong kathil mudan ho le aumdan ho chu kaseipeh tan ahi. Chuphat in ka warden pau chun phone khat ahin ladoh in, phone a kon chun lim khat ahin holdoh in, jana namunu chu hiche tobang hi ham atin, lim khat ahin vetsah in ahi ahile, jana kamunu lim toh chun hichea lim ahin vetsah chu akibah chu kahet phat in kalungdong in, chuphat in ka sir pa koma chun, sir, hiche hi ahi, katin kasei tan ahi. Chuphat in kei jong kalungdong in, itile ka warden pauvin hiche nu lim hi akikoi thei ham tin lungdong tah in kagel tan ahile, hiche pettah chun ka warden pauvin hiti hin ahin sei in ahi. Nathil mu chu koimacha koma sei jong naseidoh lou ding, koimacha het jong nahetsah lheh ding ahi tin, nasatah in eigih tan, ijemtia nahetsah a, atengle mi koma nasei lele ahile, na hinkhoa boina nato ding, atengle hiche school a jong nakai thei lou ding, kanodoh ding nahi tin ahin sei in, eihin gih tan ahi. Chuphat in kei jong, ole la sir, koima hetsah ponge tin kahung tan ahi. School kahung kikhen phat uvin, hostel sung chun kalut uvin ahile, kaloi ho chun, pai iti ni ham, jan lhah chu tin eihin dong uvin ahi. Kei jong kathilto ho chu kaseipeh uvin ahile, kaloi ho chu alungdong toh, tahsan lou loi toh, ti chun aum tauvin ahi. Chuphat in kaloi mi khat chun, bai, jan lhah chu nachanga nache ham, ahile numei khat toh nache ham, numei khat o jong kaja e tin ahin sei in ahi. Chuphat in kaloi adang teni chu alungdong lhon tan ahi. Kaloipa chun, jan lhah chu kahung khah a, na toilet che ding kahet chu, kahetna chun nahung kipui le, iti jong chu toh pon nate bai tin lungnom a tah in ahin sei in ahi. Chuphat in kei jong kaloipa koma chun, bai, atahbeh mong a, numei pen gin jong naja ham tin kadong in ahile, numei pen gin jong kaja e, hiche jou jou a nang pen gin kahin ja a. Chuphat na, loi teni kahin suhkhah kahung vet leu, hitia nang khoi helou a nana imut chu kahet phat na, warden pa thu kapeh a, kahung puidoh u nahi tin ahin sei tan ahile, kei jong kathilto ho chu kaloipa kom chun kasei in ahile, kaloipan chu atijat in ahin tahsan tan ahi. Chuphat in keiho jong jan ka imu uvin, ajingkah in kaloi khat pa chu kakom in ahungin, bai, jan lhah kamang sen, kamang in hiche lai i hostel a campus a thingphung a khun numei mi khat, nungah melhoi tah khat, ajeh pol kihe louvin akikhai dih e tin, kamang in, hiti chun kamu e tin kakom in ahin sei tan ahi. Chuphat in kei jong kaloipa chu, bai, namang se ahi, agel thuh hih o tin kaseipeh tan ahile, kaloipa chun, um, atin lungnom mo tah in aum tan ahi. Ajing nikhon kaloi khat ma ahung kit in hitia kaloipa sei bang chun ahin sei kit in, hiti chun aban ban in athum uva chun hiti chun amang chu eihin seipeh tauvin ahile, kalungdong lheh in amang chu aboncha akibah soh kei tah jeh chun kalung chu adong lheh jeng tan, hinlah khatcha kahetsah pon ahi. Hitia nikhat, jan khat toilet na kache a, toset kato a pat chun, ka warden pa jong chun, kei le kaloi ho thum chu eivesui lheh uvin hiti chun, nidang toh bang louvin hiti chun kache kavana chan u chun keiho thum chu, keiho li chu eive chilcheh uvin hiti chun eijui lele tauvin ahile, kalung u adong in, atengle kaning kalai jong akitel in ahi, hinlah i warden i oja khat chu ga hila ga pho thei hilou jeh chun thipbeh in ka um uvin ahi. Ka warden pa hetlou kah chun keiho thum, keiho kakihouto uvin kaloipa, kaloi ho koma chun tin kasei tan ahi. Bai, tu ahung lhung ding Sunday le hin na on thei diu le, eithei ding le permission kila utin, in langin khatvei che soh kei ute tin kasei tan ahile, kaloi ho chun nom diu nam tin ahin sei in ahi. Chuphat in, ahithei thei na kisei uva, iche got teitei diu ahi tin kasei tan ahile, kaloi ho chun lungdong tah, lungdong tah khun ahin ve uvin ipi thu um hitam tin ahin sei in ahi. Chuphat in chun thuboi tah khat um ahi, iche doh loi lou leu, ihet chet loi lou leu aboi khat um e tin kasei tan ahile kaloi hon chu ipi thu ham tin ahin dong uvin ahi. Hinlah ken Sunday ni le naseipeh nauvinge, tua hi chulai ho hi seithei poi tin kasei tan ahi. Chuphat in kaloi ho seisei chu phone number khat kapen, iche doh uva iumnau mun cheh a ilhun teng leu hiche phone number hin nahin call uvin lang, ken kisuhto diu kahin seipeh ding ahi tin kaloi ho chu phone number kapen, hiti chun kakivailhah tauvin ahi. Sunday ahung lhun phat in keihon jong permission kakilah uvin, hut khat na vahdoh khom thei hilou jeh chun hiti chun khat khat in hiti chun aban ban in kahung vahdoh doh tauvin ahi. Kache doh ding kon chun ka warden pauvin eihin kouvin, kachen ahi ahile, in in phatet uvin lang, ateng le jana nathilmu nathilto ho chu koima chu komin jong sei hih in, ateng le numei angol katin u koma jong chun sei hih hel in tin eigih chah tan ahi. Chuphat in kei jong um katin kahin dalha tan ahi. In kalhun phat in kei jong numei nun phone number eipeh chu ka call in, in a na um am tin kadong in ahi ahile, numei nu chun ka um e tin ahin dong, ahin sei in ahi. Chuphat in kei jong kahung ding ahi katin kasei in ahi. Chuphat in ole la atin numei nu chun akoi tan ahi. Chuphat in kaloi hon jong aban ban in eihin call un, keiho in a chun kakisuto uvin, hiti chun numei nu te in lang chu kahin jon tauvin ahi. Keiho jong in chu kahung lhun phat in gari a kon in kahung kumlha uvin ahile kaloi hon, hoilai neipui ham bai tin eihin dong tauvin ahi. Chuphat in hiche in a kon chun numei nu chu ahung potdoh in ahile lungdong tah in kaloi ho chun ipi nagel a chulai neipui ham tin eihin dong tauvin ahi. Chuphat in kei jong kaloi ho kom in ipi hile lut phot phot inte tin kasei tan ahi. Kalut uvin kei jong numei nu kom chun kadong in ahile, na inkote um am tin kadong in ahile, um hih e katin asei in ahi. Chuphat in kot ho phatah in akhah tum in ipi thu um hitam tin eihin dong tan ahi kei chu. Chuphat in kei jong kaloi ho kom in, bai, tunin thil khat navetsah uvinge tin kasei tan ahile kaloi ho chun lungdong tah in ipi ham tin ahin sei tauvin ahi. Chuphat in kei jong lim chu kaladoh in kavetsah tan ahi ahile kaloi ho chu alungdong thei lheh jeng uvin ahi. Hoiya nalah ham tin eidong dong jeng tauvin ahi. Chuphat in ipi ti ham tin kadong in ahi ahile, nikhat nia kamang kasei a, akikhai dih kamu nu, kamang a kamu nu chu toh, hiche laiya numei nu hi alim kibang chet e tin ahin sei tan ahi kei kom a chun. Chuphat in kaloi hon jong ipi mang am tin khat le khat amahon chu kidong to tauvin ahile, amang u chu ana kibah chet phat in alung u jong adong thei lheh in ahi. Chuphat in kei jong lim chu kalan, hitin kasei tan ahi, nahon nikhat ni vel a namang a namu mu u jeng, namu u bou ahi, ken sotna pat na kamu mu jeng, nangho koma kasei a ahile koiman neitahsan mong mong lou ahi tin kasei tan ahile, kaloi ho jong chun kathusei ho chu, masanga kathusei ho chu totna ahisah uva, kaleh le a eina dai ho chu lungnom mo thei lheh un ahi. Chuphat in lim chu kalan, numei nu chu kapen, hiche thu hi ipi ti ham, nin sei chet peh u tin, numei nu chu lim chu kape tan ahile, numei nun lim chu alan, ahung kap tan ahi. Chuphat in kaloi ho chu alungdong thei lheh uvin ahi. Chuphat in kaloi ho toh chun kakitho uvin, ipi thu um ham tin kadong tauvin ahi. Numei nu chun hiti hin ahin sei in ahi. Tua pat kum 5 masang lang thu ahitai. Hiche thu hi avel a gel jong geldoh lou ding, sei jong seidoh talou ding tia kagel vangin kalung in amang thei pon. Chuteng le hiche thu hi kalah lah le seidoh ding tam tia kagel ji jongle kahinkho ka-itna kakichat jeh in koima kom in jong kaseidoh nom ji poi, atin ahin sei in ahi. Chuphat in keihon jong ipi thu ham tin kadong tauvin ahi. Hiche pet lai chu kei jong hiche school a kahung lut thah lai, newcomer kahi lai ahi. Newcomer kahi jeh chun kei jong kivoppi ding kanei pon, hostel in kaum in. Hinlah vangphat umtah in nungah melhoi tah khat, ama jong newcomer, ama toh chun keini newcomer kahi hon jeh chun room khat in jong kaum khom hon in kahung kivop thei lheh hon tan. Hiche kaloinu chu mipha ahin, mi melhoi jong ahin, mi houpi jong them in, lekha jong them in. Chuteng le hiche school a dinga jong mi melhoi a kithang khat chu ahi tin ahin sei in ahi. Hiche numeinu toh chun kahung kivop ma pat in nom in, Hinkho kan mang pan tan. Hiti chun kanu le kapa kan ngaina jong hung dai pan pan tan ahi tin ahin sei in ahile. Ka warden pa chun keini chu eilungset lheh lhonin, eikhohsah lheh jeng lhonin ahi. Midang sasah sangin keini chu eiha sasah lhonin, hiti jeh chun kaloi hovin keini chu ei-ot lheh lhonin, nangni vang warden pan nasasah mong mong lhone, nalungset mong mong lhone tin eidai jiuvin ahi. Hiti chun phat le nikho che dungjuiyin, hiche school a kahung kai nau kum keh lha gup lang ahung chedoh tan ahi. Chuphat in keiho jong holiday vacation che dingin kakigogam tauvin ahi. Keini chu mun gamla thima kona hung kondoh kahi lhon jeh chun, keini chu kamoh che thei lhon pon, kaloi ho, anai ho chu aban ban in ache che tauvin ahile, hiche hostel a chun kaloinu toh keini seh seh bou chu kaum lhon tan ahi. Jan a hin kaloinu aluchang ahung na tan. Keini seh seh bou hostel a student um den kahi lhon tah jeh chun kalungthom hao lheh in, hinlah warden pa um jeh chun kalungmong dom in ahi. Warden pa komin thu kahetsah in ahile, warden pa ka room lhonin ahungin, eivesui lhonin chomkhat aup lhonin, lou gahol le le in amu lou phat in, ka warden pa chu keini room a chun ahung lut kit in sum themkhat eipen, anaopa phone abol in, gari neo chu ahin choisah in, hiti chun kei chu lou la dingin eisoldoh in, aman kaloinu chu aumpi dingin asei tan ahi. Chuphat in kei jong kaloinu komin, bai, ana um o, nang ding lou la che ding kahin, kahung teng le lou chu nila chun na ol ding tai, chomkhat hijongle nathu o tin, kaloinu chu kahin vailhan kahung doh tan ahi. Lou la a, hiche ka warden pa naopa toh chun gari neo a kahung lhon le, dukan anai vel ho chu akikha tah jeh in, hiti chun pharmacy ho kahol le le lhon in, ana in pharmacy khat na kihong in, hiche lai chun lou chu kahin la lhon in, kahung lhon tan ahi. Hiche kahin lah sung a chun pung makhai lang ana che tan, dukan ho anai vel ho kihon lou jeh in chun pung makhai lang ana che tan ahi. Kei jong hostel kahung lhun lhun a chun, khut chingin, kino chingin, kaloinu umna dan chu kahin del tou tan ahi. Chuphat in ka warden pa chu kaloinu toh ka umna hon room kaphah ding kon chet in chun ahung potdoh in ahi. Chuphat in warden pa chun kaloinu komin, naloinu khu anat thoh lel val jeh in akap kap jenge, lou chu ana nehsah in lang, hiti chun tui ho jong phatah in ana donsah in lang, ana umpi o tin asei tan ahi. Chuphat in kei jong, ole la sir katin, kache lut gon ahile, ka sir pa chun, kei jong in lang khatvei kaphah ding ahi, chomkhat nana um lhon ngai ahi, nangni seh seh tin ahin sei tan ahi. Chuphat in, sir hung kino o kati jeh e, kakicha e tin kasei in ahile, warden pa chu anu in, ipin kicha na, imacha um ponte tin asei in, hiti chun ache tan ahi. Chuphat in kei jong kaga lut in ahile, kaloinu chu lupna chungin ana touvin ana kap kap jengin ahi. Chuphat in kei jong iti ham tin kadongin, lou ho chu ne in tin kapen kit ahile, lou chu ana ne mong mong tapon, hou jong eihou lo mong mong tapon ahi. Chuphat in kei jong hitia donbut louva iti kahou vanga amoh kaka phat in chun kei jong kalung adong lheh jengin, sei ding sah ding jong kahe tapon ahi. Chuphat in a diary chu ahin ladoh in, ama hi diary phatah a maintain ahi jeh in chun, hiche a diary a chun thil khat asun sun jengin ahi. Hiche asut sunga chun akihei mangin, kache nai a hijongle, hiti chun ache gamlha jin, hiti chun a diary chu asun sun jengin ahi. Chomkhat jou phat in, ipi nati ham bai, idan a kaka jeng ham tin kadongin ahile, a diary chu table in akoi in, a diary chu akoh in, ama chu lupna chun hiti chun akaldoh in akap kap jeng tan ahi. Chuphat in kei jong ipi asut ham tin a diary chu kaven ahile, kei lou chah a kache sunga, hiche ka warden pa uvin kaloinu chu achanga aum pet chance ala a, achunga thil gilou abol a, aning anop ma ana chon dan thu ho le ama numei hina alahpeh dan, akichepna dan ho thu chu, hiche ho diary a asut chu kahin mudoh phat in, kalung ahangin, kalung nommo in, kaloinu ding chu kagel a ahile, ka nuh gui abangin, tichun kei jong ka mo ka den tan ahi. Hiche phat na chun ka warden pa hung, akeng khonung gin kan jah phat na chun hiche diary chu phatah in ka sel in, ateng le ka warden pa ahung lhun kah chun ka mitlhi ho chu ka kitheh doh in, hiti chun ka warden pa chun, lou chu ane tam tin ahin dong in ahi. Kei jong ka jou ka sei in, sir, ane te tin. Ale, ka warden pa chun hitin ahin sei in, imacha gel lhon hih, imacha ti tapon te, nomtah in kichol lhon tan tin asei in ahi. Chuphat in kei jong, ole la sir ka tin, ka warden pa chu mitsal tengin ka ven. Chuphat in kot ka kam in tichun ka imu lhon tan ahi. Ka warden pa chun thil ho chu ka het lou ahi sah in, hiti chun ei dalha lhon tan ahi. Chuphat in kei jong ka loinu chu ka lhem in, bai, kap hih in, nikhat le aga mu thotho ding ahi tin, iti ka lhep vang chun kap mong mong, akap chu abi thei mong mong tapon ahi. Ka loinun kicha tah in ahin sei in, bai, hiche thu koima hetsah hih in, nei hetsah ahile ei tha teitei lhon ding ahi, atin asei in ahi. Chuphat in ka loinu chu kei jong ka lhem in, bai, lungneo hih o, Pathen in lampi pi hin gong nante, atin. Hiti chun a diary chu ka pen, adah cham lou in hiti chun ka lhem in ka imutpi tan ahi. Jingkah kahung thodoh le ka loinu chu ana um tapon, chuphat in kei jong lungdong tah in ka hol le in, le in, kahung lhaidoh in polanga chun kahung tan ahi ahile, hiche thingphung koma ka warden pa le mipi ho ana kikhop dimset chu kan mu tan ahi. Chuphat in kei jong lungdong tah in ka lhai phei in ka ga ven ahile, ka loinu chu tola kho helouva alungdapsa ana kijam chu kan mu tan ahi. Chuphat in kei jong ka lhai phei in ka loinu chu ka kol in, hiti chun haka in ka kap tan ahi. Chuphat in ka warden pa chun lungnom mo tah bang kisan, hiti chun lekha khat ahin pe tan ahi. Chuphat in hiche lekha chu ka ven ahi ahile, hitin akisun in ahi. Ama min amasapen in akisun in, hiche keima ka hinkho ka kilahna hi ahile, koimacha themmo jong ahipoi. Ka lungnopmo le ka loi, ka dongmapan ka tahsa chunga adei le angai akilah doh jou nunga, hitia keima gel phataloua hinkho noma angdang akoi tah jeh a, ka lhaset val a le kei le kei ka hinkho ka kilah hi, koimacha themmo ahipoi tia ama le ama ahinkho kila dan a suicide note asut chu kan mu tan ahi. Hinlah hiche handwriting chu ka ven ahile, ka loinu a ahilou chu ka he tan ahi. Chuphat in ka eojah in, hithei ponte tin ka eojah in ahi ahile, ka warden pa chun mitsal tengin ahin ven. Chuphat in kei jong ka ti ajan, hiche thu chu koimacha koma mipi lah a jong chun ka sei tapon ahi. A inkote jong ahung uvin, achanu chu hitia um ding chun atahsan pouvin, hinlah suicide note chu amu phat uvin, hiche ho jeh a idai tia hin um ham tin anu le apa jong chu lungna tah le lhase tah in akap lhonin, anu le apan jong suicide ahisah lhonin, imacha anung thu, ama thu akisei tapon ahi. Hiche jou a chun nikhat ka warden pa jan a hin ka changa ka um pen in ahungin room a chun kei kom in tin ahin sei in ahi. Thu chu nahet lou ham kati le, nang jong nana het hile akilom e tin ahin sei in ahi. Chuphat in kei jong kicha tah in ka um in mitsal tengin ka ven hile ahin nuisan in, thu chu koimacha nasei doh lou ding, koimacha koma nasei doh lou hel ding ahi. Ijemtia nasei doh a, midang khat in ahin het be popo a ahile, naloinu ipi ato nahet chun a, hiche tobang bang chu nang nato ding ahi tin eigih tan ahi. Hiche jeh a chun koimacha kom in tuni chan in kasei hih lai e tin kaloinu chun keiho koma chun ahin sei tan ahi. Hitin ahin sei kit in ahi. Ama athi jou ajing a pat na chun hiche a diary jong chu hoilai um a, ateng le kon aguhdoh hoilai um a tam ti jong akhe tapon ahi, atin asei in ahi. Ateng le tua na umna u jong khu kaloinu toh keini kana umna hon keini room ahi. Masanga chu hiche laiya boys hostel khu girls hostel ana hin, ateng le girls hostel khu boys hostel ana hin. Kum khat kum ni jouva numei ho umna langa chu pasal ho um sah, pasal ho umna langa chu numei ho um sah uva, hitia chu exchange ana bol u ahi tin ahin sei tan ahile, keiho chu katija thei lheh uvin, kalung jong adong lheh uvin, nommo jong kasa thei lheh jing uvin ahi. Hiche sei chai chai numeinu chu alhi alongin akap kap jengin, kaloinu chunga ken imacha kabol theilou, imacha katohpeh theilou hi kalung nommo lheh jenge tin, hiti chun kisih tah in akap in ahi. Chuphat in kaloi ho lah a mi khat chun ahin seiyin, ale, golnu, a diary chu hoilai um ding ham, a diary chu kimu ahile, hiche a diary chu mangcha a ama justice a themthu sei thei ahi tin ahin sei tan ahi. Chuphat in kaloinu chun tin ahin sei kit in ahi. Kahe hih e, hoilai um ding ham. Ama athi jou a pat a diary jong aumna kihe tapoi e, atin ahin sei in ahi. Chuphat in kaloi mi khat chun tin ahin sei in ahi. Nikhat kamangin, numeinu chun hitin kakomin adingin, atengle achunglang ceiling chunglang akoh koh jengin, ipi sei got nam, pao jong pao, ipi sei nom ham vang chu keihin pao jong pao poi e, tin asei in ahi. Chuphat in keiho jong lim kamuna chu ceiling chunga kona lim ahung kile lhah chu kahin het phat in, chuphat in kei jong kaloi ho koma chun, bai, ivang u phat na ahile, hiche diary chu ceiling chunga chu ana um maithei ahi. Hiche lim jong ceiling a kona hung kile lhah ahile kilom e, kalhung thei pet na tin, thil umdan ho chu phatah in kaseipeh in, amaho jong ale jing mama le phatah in che utin, hoitah in gave ute, gahol chil ute tin kakihou tauvin ahi. Chuphat in keiho jong ka in kakijot uvin, kakithe khen uvin, ajing in hiti chun hostel kahung lut uvin, warden pa hetlou kah in keiho jong ceiling chu kaphet vang uvin kave tauvin ahile diary chu ana um tabeh tan ahi. Chuphat in keiho jong diary chu kasim uvin ahile, numeinun akimanchah dan, ahinkho man dan ho, apatna apat, athi gei, achaina gei, asutna, hiche diary phatah a amaintain chu kahin mu tauvin ahi. Atengle a first page a, aloinu toh ama me siu seu a akilahna lim hon chu kahin mu uvin ahile, hichea chun amel hoi lheh jengin, amel hoina chu hichea chun kaha mu dehset in ahi. Keiho jong kakihou uvin, ilo a, iti bol a, mi hetsah ding ham tin kasei tauvin ahi. Chuphat in keihon jong hiche numeinu a diary kikah a alim um ho le a diary note ho sese chu themkhat khat in hiti chun note kabol doh uvin, koima hetlou kah in principal pa room le ka warden pa room notice board ho chun katah pan tauvin ahile, ka warden pa le principal pa hiche ho chu amu mu chun alung u adong thei lheh jengin ahi. Chuphat in student sese chu eikou khom in, hiche ho hi koi bol a, kon hoilai a kona hiche ho hi ala a, hiche lim hi kon anei ham tin eidong tauvin ahile, koimacha kahe hih e tin kasei soh kei tauvin ahi. Chuphat in amaho jong alung u adong thei lheh tauvin ahi. Chuphat in keihon jong fake ID kakisem uvin, Facebook ho, WhatsApp ho in, hiti chun principal pa chu ka tag uvin, ka text uvin, atengle thil umdan ho sese chu kaseipeh uvin, hinlah keiho vang chu kamin u koimacha kakiseidoh peh pouvin ahi. Chuphat in proof ho chu hoitah in kathot tauvin ahile, thil umdan ho sese chu hiche ka principal pa uvin jong ana hethem phat na chun warden pa chunga chun alunghang in atengle ama jong hiche school a kon chun ahin nodoh tan ahi. Chuphat in police ho kom in jong principal pan thu apen, police ho chu ahetsah tan ahi. Police hon jong thil umdan chu ahet phat uvin hiti chun warden pa man ding chun ache tauvin ahi. Police ho jong warden pa te in alhun phat uvin gal a kon in phatah in aum uvin hiti chun kot chu akiu tauvin ahile, kot chu ahong mong mong tapouvin ahi. Chuphat in police hon kot chu akhen hong uvin, insunga chun alut uvin ahile, hiche warden pa jong chu ceiling fan a akikhai lih chu ana mu tauvin ahi. Chuphat in police ho jong alungdong thei lheh uvin ahi. Ahin pui uvin koi tha ham, iti thi ham tin phatah in ave uvin postmortem ho abol uvin ahile, koimacha tha hilouva ama le ama akitha dan chu ahin he tauvin ahi. Police hon FIR a suicide case a asut vang uva chun, jan in kamang uvin, Ka loinun hiche warden pa chu asuh ngol a, ama le ama akikhai lih sah dan chu ka mangin eimusah tauvin ahi. Chuphat in kei jong ka heuvin, hiche chu ama le ama suicide hilouva, ka loinu lhagao chun abol ahi ding chu kahin he tauvin ahi. Chuphat in keiho jong kihouto uvin hiche a diary chu anu le apa phatah in kaga thahpeh uvin, anu le apan amu phat in diary ho chu asim lhon in thu umdan chu ahet phat in lunghon jong ana lheh in ahinla, hiche mithat mi engse pa chu ama le ama jong hitia akitha a athi aumlou ahin het phat lhon a chun amani jong alunghan non chu themkhat aphadom in ahi. Chuphat in hiche numeinu nu le pa chun ka loinu koma chun hitin ahin seiyin ahi, nang jong phaten ching thei in, atin ahin seiyin. Tulai mihem ho hi aphat tapoi, koimacha tahsan thei aum tapoi, chingthei tah in inkomang uvin tin eiseipeh tauvin ahi. Hiche kalse chu ka loinu lha chu kamu kit tapouvin ahi. Thusim akichai tai, thusim apatna pat achaina gei nahin ngai jeh in nachunga kipa thu kaseiyin, nei support jing ding jong kakinem e, thusim aban teng kimuto kit.